Tiwandireni ndi manja awiri masanano pano pa Zodiak Broadcasting Station. Iyi ndi program inanso ya Kumvetsa Za Independent Complaints Commission, ndipo imene ndi program imene makufikani lolemba loyamba la mwezi. Program imene ndi ya number 6. Tinayamba ndithu kupatsirani ma program amenewa mwezi wa July, ndipo takhala tili pano. Nkhani yayikulu ndi yakuti zikumbutsana kuti kodi bungwe la Independent Complaints Commission limagwira bwanji ntchito. Chichawo chake limene ndi bungwe limene limalandira ndithu madandaulo osiyanasiyana pakagwiridwe ntchito ka polisi. Ndi tikhale ndithu tili limodzi mpulogalamu iyi madzulo ano chifukwa ndi zambiri zimene takukonzerani, komanso chachikulu ndikuthokoza kuti timakhala limodzi mpulogalamu imeneyi. Timakhala ndi mpata oti inu muimbe telefoni komanso mutumize mauthenga osiyanasiyana. Chachikulu nchakuti tidziwe kuti kodi Independent Complaints Commission imagwira bwanji ntchito, nanga ifeyo udindo wathu ngati nzika za dziko lino ukhale udindo wotani. Tikumbutseni ndithu nambala zathu ndi zomwe zija zimene timagwiritsa ntchito mpulogalamu imeneyi. 0991525252 imene nambala imene mmatha kuimba telefoni. Kwa inu amene mukufuna kutumiza uthenga pa telefoni ya m'manja kandi SMS kandi WhatsApp, nambala yake ndi 0991158841. Ine ndine Chance Mozapanda, ndipo ndithokoze kwambiri kuti tili limodzi nso mpulogalamu imeneyi pano pa Zodiak Broadcasting Station. Kwa madzulo ano sindili ndekha, ndimafuna ndilandire Joe Zanga. Iwo ndi Principal Investigations Officer kuchokera ku ICC. Simulendo ya mpulogalamu iyi. Tiwandireni ndi manja awiri mpulogalamu iyi. Ndathokoza Chance. Ndikupira kuti ntchito ikuyenda bwino ku ICC. Kwambiri ndithu Chance. Ichabwino. Komanso mpulogalamu iyi tili ndi Superintendent Mark Funsani. Iwo akuchokera ku Professional Standards Unit PSU ku Malawi Police Service. Ndikupira kuti pamene tikufika pano ambiri Professional Standards Unit akuidziwa kuti kodi ntchito yake ndi chani ku Malawi Police Service. Afunsani tikulandireni madzulo ano mpulogalamu iyi. Zikomo kwambiri Chance. Ndikupiranso kuti kweli ya 30 kuli bwino. Kumene kuli bwino, ntchito sikuyenda bwino ndithu. Zikomo kwambiri. Zikomo. Pambirira penipeni zanga muna mungu titengera kumbuyo zimene tinakambirana, komanso kungokumbutsana kuti program iyi chachikulu ndi kukumbutsana ntchito ya ICC, komanso kuti kodi zikuyenda bwanji ku ICC. Zikomo kwambiri Chance ndi omvera onse. Ndikuthokozeni kwambiri kamba kutilandira bwino. Monga tinanena ndiyambe kutsimikiza kuti ntchito ikuyenda bwino kwa ICC ndipo tikuyesera kuthamanga kuti Amalawi apeze chipulumutso ku zodandaula zawo zimene ali nazo zokhudzana ndi anzathu a Malawi Police Service. Ndikotheka kunena kuti ena amene akutimvera lero ndoti akumvera programu ikoyamba, ndiye ndimati ndibwerezenso mandate yathu kapena ntchito yathu ya ife Independent Complaints Commission. Ife ntchito yathu timalandira ndi kufufuza madandaulo amene anthu amene akhala Malawi muno ali nawo okhudzana ndi anzathu a Malawi Police Service. Pamene anthu amangidwa, pamene akuna kuti anamangidwa popanda chifukwa, kapena anamenyedwa ndi cholinga chokuti avomere mlandu, kapena pamene munthu wamwalira ali mu chitolokosi cha polisi kapena kuvulala kwambiri kumene, kapenanso ngati wavulala chifukwa cha action ya polisi, pamene apolisi akugwira ntchito yawo ndi wina wavulala, makeses amene wamatipeza ku Independent Complaints Commission kuti tifufuze tipeze choona chenicheni. Ndipereke chitsanzo makamaka pa kuvulala chifukwa cha action ya polisi. Ndi ngopereka chitsanzo kuti mwina ku stadium kuli mpira, ndi chifukwa choti pa sipolowe patidwa tear gas, anthu ndikuvulala kapena kumwalira komwe. Imene ndi ntchito yathu ya Independent Complaints Commission kuti tikaone kuti kodi anzathu a polisi anagwira ntchito bwanji, kuti anatsata ndondomeko zawo, kuti anatsata upangiri wawo, konanga death ndi injury yapangika bwanji. So kungopereka chitsanzo ntchito zimene ife timagwira ku Independent Complaints Commission. Zina mwa izo ndi zimenezo. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri kuti mwatikumbutsa ndithu udindo wa Independent Complaints Commission. Ndikukhulupirira ndithu kuti ena amene anayiwala ola kumva kumene ali ndi chithunzithunzi kuti Independent Complaints Commission imagwira bwanji ntchito. Koma ndimafuna tipite ku nkhani ndithu imene ndi nkhani yofunika kwambiri, nkhani yokhuza imfa imene imatha kuchitika munthu akusungidwa ndi apolisi. Nkhani zimenezi ndithu timazimva nthawi zina kuti khangati munthu watisiya
koma ali ndi apolisi. Ndondomeko yake mayenera kukhala yotani zoterezi zikachitika kuti munthu watisiya ali m'manja mwa apolisi? Chance wachulapo wangokhala ngati kuti unandilowa mmutu mwanga kuti kukonzeka kwanga kwalero kunali kotani. Ndizoonadi kunena kuti zikuchitika anthu kutisiya kapena organiziridwa kutisiya ali m'manja mwa apolisi ali muselo. Pamene zachitika izi ma officer in charge ama station ali ndi mandate kapena they are mandated ndi Police Act kuti azipanga ripoti ku office kwathu ku Independent Complaints Commission nthawi yomweyo pamene zachitika. Uwu ndi mwayi waukulu umene Police Act inapereka kwa ma officer in charge kuti azitha kupeza mpata udzipanga clear pamene munthu wamwalira ali mu chitokosi cha polisi. Si nthawi zonse kuti munthu angamwalire chifukwa choti apolisi sanagwire ntchito bwino. Pamene umachokera moyo wa munthu simungalamulire kuti apa sungachoke ndenkothekera ndithu ndipo zimachitika anthu amatha kumwalira ali mu police custody. Na uwu ndi mwayi okuti munthu amene ali oyima paokha abwere adzaone kuti chachitika ndi chani kuti iwo apolisiwo apangidwe clear ngati iwo anagwira ntchito yawo moyenerera. Komanso ngati wina mwa mmodzi mwa iwowo sadagwire bwino ntchito yachi ndi mwayi kuti akathe kutani kodi kupangidwa clear chifukwa chokuti sikuti station yonse ingapangane kuti tipangeni izi. So pamene wina wala kuitsa ndi mwayi kuti station iyo as a station ipangidwe clear. So ndipo funikira ndithu kuti pamene organiziridwa mlandu wamwalira ali mu chitolokosi cha polisi kapena ali m'manja mwa polisi kapena wavulala ali mu chitolokosi cha polisi kuti ma officer in charge azipanga ripoti ku Independent Complaints Commission. Ena akupanga ndipo tikuthokoza kwambiri chifukwa zinthu zikumayenda bwino. And even my investigations akumayenda bwino chifukwa chokuti akumatiuza kesi idakali fresh, evidence yonse idakalipo yabwino yoti tikhozokana kuti chinachitika ndi chani. Koma ambiri mpaka napano sakupanga kotero kuti nditengere mwayi lero kuti ndapemphe ma officer in charge ama station kandi ma unit yo ali ndi udindo owauza ma parent stations zawo kuti officer in charge wa parent station iyo atidziwitse pamene incident ngati imene yachitika kuti chilungamo cheni chikadziwike. Nditero poyankha chance ndomvera onse. Ndini mwayi kuti madzulo ano afunsana alipo mpano kuchokera ku polisi inunso mwachokera ku Independent Complaints Commission timamva nkhani zambiri kobasi kuti munthu watisiya ali m'manja mwa polisi apolisi amangotenga thupiri chokayika okha bamva ndithu mphekesera ngati zimachitika zimenezi kapena ndi zongoti za mmalaini zimene mwina anthu amangokamba. Ndondomeko yake makhala yotani munthu wamwalira ali m'manja mwa polisi? Ndinene kunena kuti ifeyo tilibe umboni sitinayambe sotakumana ndi kesi yangati imeneyo yoti pamene munthu anamwalira mchitolokosi cha polisi ndi anangomtenga pa iwo wokha kukamugwirira. Sitinayambe talandira kesi yangati imeneyo. Nde mwina ndikanena ndikhala ndikupanga speculate. Komano ndizotheka zikhoza kuchitika. Komano like we are saying kunena kuti ndipofunikira ndithu kuti kuyambira panopa amene akuyang'anira ma station adziwe kuti ali ndi udindo umenewo okuti akuyenera kutifotokozera ku Independent Complaints Commission nthawi yoti zangochitika kumene. Afunsani ndondomeko yake mayenera kukhala yotani munthu watisiya ali m'manja mwa polisi pamakhala kutsatira kotani kuti mwina mulumikizane ndi abale ndi zina zotero? Zomwe kwambiri chance ndifotokoze kuti munthu aliyense amene ali mu custody ya polisi amakhala ndi maufulu ake amene amayenera kutsatidwa imene imanena Constitution Section 42. Andi chimodzi chamamulonja kuti ngati munthu akupeza kuti akudwala museri muja akuyenera kuti atengeredwe ku chipatala mothandizidwa ndi akulu a polisi apa station imene yoyo. Komano ngati mwatsoka kuti munthu uja wamwalira palibe ndondomeko yonena kuti apolisi angangotenga maliro okha kukayika. Choyamba akuyenera kudziwitsa achibale amunthuyo achibale amunthu yauzidwe andi maliro amene kuti atengedwe apite ku chipatala akayezedwe ndi dokotala ovomerezeka kuti chapha munthu chidziwike achibaleso akhalepo adziwe kuti m'bale wathu afa ndi nthenda yakuti kapena chifukwa chakuti apolisi angangotenga okha maliro kukayika ndi kuti mawa imakhalanso ngati kuti mwina akuzembapo china chake. Koma malamulo ndithu alipo postmortem timati kuyeza kwa maliro ndiye achipatala timati postmortem ikuyenera kuti ichitike achibaleso ali pomwepo avomereze aonererenso kuti m'bale wathu wafa ndi nthenda yanji kapena wafa chifukwa chani. Ndithu ndi mmene akunena anzathu a ICC ndizoona kuti
akulu apamalo pa station amene timati officer in charge alidi ndi udindo according to police act kuti apange report death iliyonse imene yachitika mu custody. Ifeyo ngati professional standards unit imeneyo ndi one of our mandates imene timayenera kuchita kuti ngati munthu apeza kuti wamwalira ali mu custody ifeyo tikuyenera kuti tidziwitsidwe kudzera mwa officer in charge, ma commissioner ma region, maliro amene tikuyenera kuti tikaone tipange limodzi ngati palipo theka tikapange postmortem achibale auzidwe atenge maliro awo akaike mmene mwambo maliro makhalira. Tinenenso kuti professional standards unit kupezeka ma region wonse 6 kuluchenza imene ili South Eastern region, kuchichiri kublanta yawo imene imati South West region, pa area 3 pali Lilongwe iliponso pa Central West region, kuperaso ku Kasungu ku Central East region, kukafikaso mpaka ku Northern region kunzuzu imene ili ngati office ya Northern region. Kupatikizaponso ife amene tili pa headquarters office imene timayang'anira ngati malichon amenewo. Kwa maoffice onsewo ndi kumene anthu akhoza kapanga lodge complaint nthawi ina iliyonse imene apolisi timagwirira ntchito. Isomo kwambiri. Tili ndi mkute umene unasala ndithu pa sabata yatha, tinayi ndithu ni mafunso angapo amene omvera athu anafunsa kumene ifanya nthawi sitinathe kuti mafunso onsewa tiwayankhe yayi. Ndeti maganiza ndithu kuti tisanapite kutali ndi zokambirana zathu madzulo ano mwina mpofunika kuti tiunike mafunso amenewa tithane nawo kenako tiyambe ndithu nkhani ya lero mwina ngati pali mafunso ena amene omvera athu angafune ndithu kufunsa kudzera pa telefoni komanso pa SMS. Nkhani yoyambirira ineni tinayi ndi uthenga umene anatumiza Mr. Black ku Madisi. Amati pali malipoti oti apolisi ena amagwiritsa ntchito zida monga iron pofuna kukakamiza anthu kuti aulule zinthu. Kodi a Independent Complaints Commission mukuchitapo zotani pa nkhani ngati imeneyi? Tiyambe ndi nkhani imeneyi azanga nkhani ngati zimenezi munayamba mwazimvapo? Chance ndi omvera wonse. I think a Black Madisi abweresa nkhani yabwino kwambiri. Pa chitsanzo changa mene ndimapereka pa zintchito zathu zimene timagwira ife a Independent Complaints Commission ndinayambirira kutchula so yomweyo pamene anthu amenyedwa ndi apolisi kuti avomere mlandu. Now pakuyankha panga ndinene kunena kuti Amalawi tili ndi udindo. Amalawi tili ndi udindo opanga ripoti pamene tili ndi umboni kuti munthu anamenyedwa, anasitidwa kapena anavulazidwa chifukwa chonena kuti apolisi amafuna kuti avomere mlandu. Chifukwa ndi mlandu apolisi sakuyenera kumenya munthu chifukwa choti akufuna kupeza umboni wa mlandu. Apolisi amaphunzitsidwa bwino mokwanira kuti angafufuze bwanji ndi kupeza umboni kuti munthu amene akumuganizirayo anabadi kapena sanabe, koma osati kummenyayi. Ndi ufulu wake wa munthu kuti sakuyenera kumenyedwa kuti avomere mlandu. Nde kwa iwowo amene ali ndi umboni kapena amene adaziona zikuchitika akhale omasuka kubwera ku Independent Complaints Commission kudzapanga ripoti, ndipo ifeyo tidzafufuza ndi kudzaona choona chake chenicheni chimene chinachitika ndi chani. Zikomo kwambiri. Afunsani makhale ma iron ma police station. Wamba ndikaga ikusita manyumba amweta. Zikomo kwambiri Chance ndi omvera wonse. Zona nkhani imamveka komano sitinganene kuti mwina kapena kuti ndi yamalo kapena ndiona koma imamveka ndi kuti imachitika. Komano mmene anenanza athu kwa ICC iwonso ngati ife tomwe tili ndi mandate imene yofufuza nkhani ngati zimenezo. Iron ndi maziwa ife Chance ndiyo sitira zovala. Osati yositira munthu ya. So ngati munthu ina akumana ndi nkhani ngati imene nkhaza ngati imeneyi ndithu dathamange ku office yathu ku PSU kapenanso ku ICC akapiteka chidandaulo ndithu iwa kana kati nga serious. Nkhani imene ndoti given munthu apita akamuyeze ku chipatala papezeka umboni umenewo amene wapanga zimenezo yakwenera kuti alangidwe mlenga ndi malamulo a dziko lino amanenera. Palibe lamulo limene limapasa mphamvu wa polisi kuti azunze munthu kamene amenye munthu chifukwa choti munthu walakwira lamulo. Lamulo chigamulo cha ndinganene kuti munthu aliyense amene walakwisa lamulo amayenera kukalandira chilango ku court posatira ndi maumboni amene aperekedwa ku court mosatira ndondomeko zake. Wa polisi aliyense alibe mphamvu kapena alibe udindo ozunza munthu kapena kumenya munthu chifukwa chakuti waphwanya lamulo lililonse la dziko lino. Ndithu Chance. Zikomo kwambiri. Uthenga wina unachokera kwa Adrina Mphepo. Adrina Mphepo amafunsa kuti kodi pali milandu yomwe ICC inamalizapo inali yokhuza nkhani zanji. Ndikupita ndithu zanga mwina funso limeneli
ndirano ndithu. Zona funso limeneli ndilanga ndipo sikoyamba mukumbukira amloza kukumana ndi funso ngati limeneli. Funso limeneli limabwerabwera ndipo poyankha ndakhala ndikufotokoza ndithu kuti alipo ma cases amene tinamaliza amene conclusion yake inaoneka, koma sindili omasuka kuti ndingabwere pano kunena kuti makesi wanali otani kapena anali angati. Si imene timagwirira ntchito kwa ICC timalemekeza privacy ya anthu amene amabwera kudzadandaula kofesi kwathu. Ndi sitingabwere pano pa radio ndikumanena kuti tinamaliza mlandu unali wotere, ena anu mwina mmadziwa, mwina mukukhala mukupanga follow tikhala tikumpanga offend odandaulayo. Koma ndimanena mobwereza kuti amene akufuna atapeza ma matrix ma cases athu amene tinamaliza, amene tikufufuza ma cases onse amene tapanga register since we rolled out, ngati alipo amene akufuna information imeneyo, let them feel free abwere ku office kwathu adzapeza information imeneyo mosavuta. Zikomo kwambiri. Ndikukhulupirira kuti uthenga winanso umene uli ofanana kwambiri ndi nkhani imeneyi ndi umene anatumiza Chikwina Bandayo kuchokera ku Mzuzu, akuti tingathe kutsatira bwanji madandaulo omwe mwalandira kwa ICC. Do you post them on your website? Ndi momwe ndafotokozera muja sitingapange post pa website chifukwa ndipo kuti it's a public domain odi aliyesa khuzopita ukaona. Ndi sitingatenge information ngati imene ukayika pamenepo. Like I said, amene akufuna kupanga follow ali ndi ufulu obwera in person office kwathu, tidzatha kuwathandizira moyenerera. Kwa mwina kungokhala ndi chithunzithunzi zanga nkhani zambiri zimene mwina zikuma khalapo osachula dzina yaye ndikuziwa ndi tusi mungachule dzina, nkhani zake zomakhala zotani zimene anthu akumadandaula kwambiri. Talandirapo ma death in custody angapo amene tikufufuza. Pali ma cases ambiri oti mwina apolisi anapanga apolisi for example panabwera nkhani ya ngongole, ndi apolisi akupanga ujeni malomo wa fotokozera anthu aja kunena kuti nkhani iyi ndiyoyenera kupita ku court, mukapeza kuti apolisi they are getting themselves involved kuyamba kwathandizira anthu nkhani zokhudzana ndi ngongole. Ndiko kathira kwake kumakhala kumvetsa chisoni chifukwa kawiri agreement imakhala yonena kuti anthu aja abwezeredwe through apolisi amene akuyendetsa nkhani uja. And in most cases kumapezeka kuti wapolisi uja akalandira ndalama mukapeza kuti ndalama ija akugwiritsa ntchito waja. Ndikuti at the end of the day pachitika milandu iwiri pamenepo. He got himself involved pa nkhani imene sinali yache, imene inali ya makhoti. Kachiwiri wapangaso kumiti mlandu wa theft. Pali ma cases ngati amene akumatipeza. Ndisanene mobisa apa. Even chitsanzo chimene mwapereka apa chikunena kuti munthu anamenyedwa chifukwa choti apolisi amafuna kuti aulule, avomere mlandu ndipo kuwauza kuti anapanga ndi ndani. Makeses amene utili nawo where anthu anapangidwa assault ndi apolisi chifukwa choti amafuna kuti aulule mlandu. So pali makeses osiyana amene tikumana nawo amene mwina siningakumbukire zitsanzo zonse, koma kungochita mention a few ena ndi mwa iwo ndi ngati amenewo. Zikomo kwambiri. Tingoonanso ndithu mauthenga ena apa, tingokumbutsanso omvera athu kuti nambala zathu ndi 0991525252 0991525252 ngati mufuna kuyimba telefoni. Kwa ino amene mufuna kutumiza uthenga ndi 0991158841. Pali ndondomeko yotani kwa munthu yemwe akufuna kupereka madandaulo ku polisi? Umene ndi uthenga wina umene ndithu unatumizidwa, koma sanatiuze kuti koda kutumiza uthenga umene ukuchokera kuti komanso dzina lawo. Ndetu kudziwa ndithu kuti makhala ndithu ndi ufulu anthu olemba dzina ena amafuna ndithu kuti asadziwike kuti akutumizira uthenga kuti, koma ndikuonanso ndithu pa line pokhanga ti pali ena koma ukhanga ndithu tinso sitingathe kuyankha nawo pakadali pano. Mwina afunsani mwina nkufuna kuyankhapo pa ndondomeko imene munthu angathe kutsatira pofuna kupereka madandaulo ku polisi. Zikomo kwambiri chasi. Funso labwerabe mwa chidule sindizokuda kutanthauza kuti kupereka dandaulo ku polisi ku police station kuti mwina waberedwa kapena wamenyedwa kapena kuti kupereka complaint ku office yathu ya PSU. Ndingo yakhabe mafunso onse awiri awo. Mwachidule ndi kuti munthu akakhala kuti walakwiridwa waberedwa aterekeze wamenyedwa amenena kuti apite ku police station akapanga report kupene kuja akamalipa statement kusegula automatic case file amapanga sign kwa munthu azifufuza mpaka na nkhani yonse ayende mpaka na ipite ku court. Komanso ngati pali nkhani yokhuzana ndi kuti mina misconduct kapena zokhuzana ndi kuti wa police sanachite bwino, station ili yonse makhala ndi officer in charge amene ndi ntchito yake kuyang'anira anthu amene ali pamene paja.
ndi udindo wake wa munthu akapereka report kwa officer in charge kapena kwa achiwiri yawo kudandaula kuti mwina wa polisi wina sanachite bwino awosi kapena achiwiri yawo aitenga nkhani amene amafufuzira kuti aone kuti chinji chavuta pene kuti ndi chani. Officer in charge yomweyonso aliso ndi mphamvu kupanga report nkhani jamwina ku commissioner wa chigawo kuti nkhani yayione ngati nkhani ili yayikulu kwambiri. Athaso kuti maso ndi a commissioner atuma maofficers athu a PSU kuti apange follow nkhani aone mlinga ndi complaint imene yabwerera. Sometimes ibe ma complaint ena amatha kubwera kudzera ku mafoni ngati ku office kwathu mafoni athu ambiri ali nawo amatimbira mafoni kuchokera mbali yonse ya dziko lino kutiuza zimene zachitikira kumeneko. Ndeti tirekeze mwina atimbira fekedu kuti azitimatha kuwafunsa kuti muli dera lake liti ngati ali chakutirekeze ali ku south timauza kuti apite ku office yathu ya ku south akakumana ndi maofficers athu akumeneko akathandiza mlinga ndi nkhani imene ilili kaya ali ku north timapanganso chimodzimodzi. Ma complaints ena abe amakhala kuti mwina anthu alagwiridwa komano sanabwere poyera ife timatha kuwaona mwina mu social media ka mu news kumene media tikayimva kuti nkhani iyi ndi ya interest timatha kuipanga follow even olopasa nabwere complaint tiyerekeze kuti mwina wa polisi tamuona pena pake pachithunzi sanachite bwino zimene sitimadikiriranso kuti pakhale complaint timangoza kuti iwo amangapa ni misconduct tikuyenera kuipanga follow ndikuwapasa feedback akuluakulu athu ndimati kumene zimakhalira. Ma complaints amene amabwera ndithu kupo office kwathu ndi ambirimbiri koma ndangonena pomwe chidule kuti dandaulo imene angapeke ku polisi ndi njira zake ziwiri zimenezo. Ma complaints anomwe amene anthu amakhala kuti alagwiridwa ndi ma complaints amene ali against police. As PSU kwambiri mabanga follow ma complaints amene ali against police kapena ma misconduct against police athu ndithu chances kwambiri. Ndikukhulupirira kuti pa line pali ena ndithu amene afuna kuti tiyankhule nawo. Hello. Tikulandireni program ya Kumvetsa Za ICC kamukulankhula kuchokera kuti? Ine ndi Henry Zieto kuchokera kuno ku Lilongwe. Ichabwino takulandirani ndi manja awiri. Ine langa ndi kuso. Ngati munthu wakuganizidwa nena kuti anapalamula mlandu ndipo mapezeko noti wa polisi amutafuna kuti akapange research kaya ndi kunyumba kaya ndikumupeza pena paliponse kuti lamulo limalola kunena kuti popanda chilolezo alole nyumba ndikupanga research china chilichonse. Ichabwino funso lanu ndi limenelo ati kapena palinso lina ngati? Funso langa loyamba ndi limenelolo limene limafuna ndilaziwa kuno kuti zimakhala modani ngati tingolekeze munthu wapalamula enda fotokozeramo ono kuti apolisi apange afufuko. Ichabwino ya paja dzina lija mwati? Ine ndi Henry Zieto kuchokera kuno kuti. Chabwino tathokoza kwambiri Henry. Tili ndi afunsani amene ndithu akuyankheni funso limenelo. Ya zikomo kwambiri. Zikomo. Chabwino funso ndi limenelo ndithu mwina nkufuna ndithu kuyankhiratu afunsani nkhani yopita kukapanga sechi imayenda bwanji nkhani imeneyi? Zikomo kwambiri womvera onse. Nkhani ya sechi ili ndi malamulo ache andi ngati munthu wapezeka kuti wamangidwa apolisi akuganizira kuti mwina amakhala iye nyumba mwake kapena area imene amakhala kandi kumpanda mwina akusungirako katundu amene ndiobedwa kapena katundu amene ali akhoza kupanga umboni pa nkhani imene yakufufuza. Apolisi amapasidwa mphamvu kuti akachite search kumalo kumene kuja koma mogwiritsa ntchito chikala chochokera chosayinidwa ku court chimene timatchula kuti search warrant. Komanso pa nthawi imene akasechayo akuyenera kuti akhale naye ndithu munthu wake wakunyumba kwini koko akhalepo kapena achibale ena akhalepo ngati munthu wake watalikira aonenane limodzi kuti akusecha nyumba muja chimene amachifunacho ngati achipeza akasachipeza akachipeza ndi kuti achitenga chikakhala ngati mbali ya umboni wa nkhani imene akufufuza. Komano searching imayenera kuchitike ndithu pali warrant of search imene imasayinidwa kuchokera ku court. Zikomo kwambiri chance. Moti sangangobwera munthu kuti ndiachokera ku polisi ndikubwera kuzapanga search? Ayi ndithu. Ayi. Chabwino. Ndikupira kuti Henry funso lanu ndithu layankhidwa pamenepo komanso pa line pali ena. Hello. Hello. Takulandirani ndi manja awiri program ya Kumvetsa Za Independent Complaints Commission. Zina ndi kumene mukutiimbira telefoni? Ine kuno ndine ukuyesa area 50. Ichabwino takulandirani. Zikomo kwambiri. Ndemanga kapena funso lanu ndotani? Ine kwanza khala ngati ndemanga chifasi ngakhale ngati funso ya. Ifwa zimene zinachitikira so mzanga eti
pankhani imene muyankhula iyi mukambirana pankhani yokhudzana ndi ICC ndi apolisi magwidwa awo antchito amene amapangira handle wa threat. Izi zinachitika choncho yekuti mzanga anatola foni bwinobwino, atatola foni ijayi nkupita nayo ku polisi. Uyu sanapita nayo ku polisi anakayisunga ditero. Ndiye atayisunga foni ijayi pesa kuti nthawi nache mwake foni anagodzada ndaula aya ine nata foni around this place koma sinzona anatola ndani. Ndiye anapanga follow up according to makamera masina CCTV. Kenaka pana zapezeka kuti munthu uja nkupezeka. Kenaka anapezeka anamuitana kumfunsa Arizona foni inasunga ili kunyumba. Ananyamuka siku omwe ufana ipa Jude that time kutasa timagwira night shift. Kenaka anapita kunyumba kuja wakatenga foni. Adabwererako. Kenaka munthu ujayi anamba kumpanda tsona polisi tsopano. Mwake foni patenga drama hapa tango huyo aonga polisi. Kenaka anamba kummenya mnyamata uja pakana kumsekera polisi museo. Pamene foni ijayi mwake watani watenga wapita. Zilachiri utengera ife kupita sobacha. Wafutokoza mabwana munthu mukummenya foni sana kulitse foni anayevomera kuti anatola ndi iyeyo koma anakayisunga ku nyumba munapita makaitenga foni ijayi kenaka mabwera naye munthu mukummenya komanso mukumtsekera and after that anamuchaja ndalama kuti alipire 30,000 basi wayona zimene zinatikhudza kwambiri tinapita kuja nachonderera munthu ali pa ntchito mumonongera ntchito chifukwa chachani chankhani ngati imeneyi foni mwake watenga sanabe awoye chabwino ndiye anatenga tani anamutulutsa munthu uja pomuwuza kuti akalandira chifukwa mathamangira maseni apereke ndalama yokwana 30,000 basi ye munthu uja atalandira atenga ndalama 30,000 opereka ku polisi kuja akutuemo kenaka munthu uja anatani anamusiya kodi chonchomu ngatene kuti ntchito zimene zimafuna kuita zinengo zokudandaulitsa chabe nimene apolisi amapangira handle ntchito zawo tinaphunzira kwambiri kuona nimene zinthu zinalili ndiye timafuna kuti kapena ngati ungakhale kotheka ayonso awa ICC awo amangafotokozera ntchito zawozi singadziwa kuti kapena iwo angapaoneke bwanji kapena angapaone bwanji kuti munthu kapena angamthandize bwanji zikomo kwambiri nkhani anga inali mmene kuti ifotokozeko ndemanga yanu. Tathokoza kwambiri chifukwa cha ndemanga yanu. Zikomo kwambiri. Ndithu ti mu studio muno tindasanga komanso afunsani nkhupira ndithu kuti athirirapo ndemanga pa nkhani imeneyi. Zikomo chance ine ndemanga yanga ndi yayifupi kwambiri. Ndingowapempha amene anapanga experiences zimenezi kuti abwere ku office kwathu ku Independent Complaints Commission ku City Center tili pafupi ndi pamene pali office ya Anti-Corruption Bureau. Amene akabwera tidza panga interview tidzamva kuti zinachitika ndi chani ndipo tidzafufuza kuti tidzapeze chilungamo chache. So aliwo masuka kuti abwere ku office kwathu kudzadandaula. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Kapena afunsani mufuna kuthirapo ndemanga? Pang'ono ndingofotokozabe kuti ngati afotokoza mmene zinali chitikira ngati zimene afotokozera ndi kuti apo za ntchito sizinaende bwino chifukwa ngati munthu anatola foni apolisi amumanga afoni kwavomera yakatengedwa sindidziwa kuti ndalama imaperekedwa 30,000 inali ya ntchito yanji komanso sindidziwa kuti amamenya chifukwa chani chifukwa apo nkhani chakuti munthu watola foni wavomera foni wapereka inali nkhani ya straightforward imene yaka foni yanu ndi ayiona ayitenga balipo ngati zinakhala mmene afotokozera odandaula apa ndikuti sizinaende mmene zimayenera kukhalira mwina ndapemphepo amene ayimba foni kuti atsate njira imene anena zatha kwa ICC kuti mwina chilungamo chioneke kuti panavuta ndi pati zowambiri. Zikomo kwambiri. Kuoneka ndithu kuti tili ndi mafunso ochuluka lero basi amene timafuna ndithu kuti tionepo amene atitumizira kuchokera pa ma text message pa WhatsApp komanso pa SMS. Nkhani yoyamba ikuchokera kwa Victoria ingongora Victoria akuti tumizira uthenga kuchokera ku Mangochi akuti ndizosangalatsa kuti tili ndi program ngati imeneyi yoti titha kumalankhula ndi akuluakulu kuti azitiongolera pa nkhani yakagwiridwa ntchito ka polisi. Ine ndine madandaulo awiri. Dandaulo loyamba ndilakuti apolisi ambiri amene alipo masiku ano ndi achichepere komanso ambiri akumakhala achibwana. Ambiri akuledzera mowa ndipo amayiwala ntchito yawo. Tinakapempha anzathu aku polisi kuti mwina muthe kukonza pa nkhani ya discipline chifukwa apolisi ambiri ndi apolisi oti sakumapereka ulemu ku ntchito yawo. Timafunanso tipemphe ku Victim Support Unit kumakhala chipongwe molomoti atithandize amatikalipira tikapita kukadandaula. Kodi kumeneku sangathe kukonza zimenezi? Chabwino unali ndithu uthenga wakutali koma
ndikhulupirira ndithu kuti tayesesa kuti zonse zimveke. Tithokoza Victoria kuchokera ku Mangochi. Ndipo uthenga wina ndi umene atumiza Innocent atitumizira uthenga kuchokera ku Mzuzu, Innocent Ziyambo ku Mzuzu, ndipo akuti kodi anzathu aku polisi akudziwa kuti police belo tikumalipirabe? Timamva kuti ndi aulere koma tikulipiritsidwa belo imeneyi, takonzani pa nkhani imeneyi. Chabwino, ndipo tikuonenso uthenga wina umene atitumizira. Timafuna tidziwe kuti kodi Police Act ndi buku loti titha kuliwerenga? Tikuona ngati programu ina mukanatha kutifotokozera zambiri za Police Act, chifukwa nzika zambiri sizimadziwa nkhani imene ili mu Police Act, zimene zimachititsanso kuti azichita zinthu mu chimbulimbuli, zinthu zimene mwina anakhala kuti akudziwa sibweza kukumana ndi mavuto osiyanasiyana. Mwachitsanzo zimene amakumana nazo akapita kuma police station, ngakhale zimene amakumana nazo nda traffic police. Tikupempheni kuti tsiku lina muzatifotokozere zambiri zimene zili mu Police Act. Mwina tilekezekaye pamenepo. Tilekezekaye pamenepo. Muyamba afunsani kapena muyamba zanga zake. Apa ine comment yanga ikuzokhapo pa issue imene anapanga raise Victoria yonena kuti makamaka Innocent Ziyambo, I think ndinalakwitsa ma issue my Victoria amene ndoyenera kuti ayankhanzanga afusani. Koma ineyo ndimangofuna kungopangapo ndimanga pa ujeni pa nkhani ya Aziyambo yonena kuti adakalipirabe pa police bail. Ndizomvetsa chisoni. Of course tikumalandiradi madandaulo okhudzana ndi ma issues ngati amenewa. Nthawi zambiri anthu amapereka ndithu ndalama zazitali komano nthawi in most cases zimapezeka kuti anthu akubwera ndalipira police bail koma alibe umboni wina uliwonse, ndi imakhala kuti his word against the word of a police officer. Komano ndingopempha kuti pamene zinthu zangati izi zachitika, amene walipiritsidwa beloyo akhale umasuka kubwera kudzadandaula ku Independent Complaints Commission, chifukwa mukapita ma police stations monse, ma police unit ndingoti ma police formations monse panopa mpaka na kuchipatala usana kumane ndi adotolo chimene umayamba kuona police bail is free. Ndingati after this effort ndikuganiza kuti Malawi Police Service as an organization yayesetsa kuwapanga sensitize anthu kuti bail ikuyenera kukhala ya ulere. Ndi mwina kwinanso vuto ndife anthu because with information imene tikuyenera kumapanga challenge kuti ndi chifukwa chani ndikulipira, chifukwa tikudziwa kuti police bail is free. And mwinanso kupanga demand kuti ngati akulipira alembere to GR, nanga si ku police munthu ukalipira ndikuganiza chafusani amakulembera GR, right? Ndi zimene akulipirazo zili za genuine azipempha kuti awalembere GR. Koma just in short atakumbutse omvera kunena kuti bail ya polisi ndi mmene ife tikudziwira ndi yaulere, ndi pamene mwalipiritsidwa khala no masuka ndi umboni umene muli nawo bwerani ku Independent Complaints Commission mudzadandaule kuti mwina tithandizepo kuti ntchito umene ukhoza kuchepa. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Afunsani nkhani zikukhanga ndi zinali ndithu zopita ku polisi ku kambapo za victim support unit, mwinanso nkhani ya police bail komanso nkhani ya discipline. Zikomo kwambiri. Ndifotokoze kuti nkhani ya discipline ndithudi ya omvera nonse kumene muli. Police management nkhani zimene zimakhala nazo ndi too serious kwambiri. Aliyense amene ali wa polisi akudziwa malamulo a polisi zimene amaletsa zoti sakuyenera kupanga. Mwachitsanzo makumanena kuti akumakhala mndanda ya chinyamata ena amaledzeramo kwa nthawi ya ntchito kapena magwedwa wa ntchito ndi osakhala bwino. Anthu amene wawa ndithu akadziwika, maofisa amene akadziwika, police management ndithu imachitapo kanthu mwakonza munjira ya discipline. Section 52 ya Police Act imanena aduma kiriye kuti munthu aliyense amene waphwanya limodzi mwa malamulo amene alipo malamulo amene po 23 aliyense okangophwanya limodzi pa malamulo amene 23 munthu amene akuyenera kuti akhale pa discipline. Moti ndithu pali ndithu committee ya discipline imenenso imayang'ana milandu ngati imeneyo. Anthu ambiri akhala kulandira zilango ena amene mpaka na kuchosedwa ntchito kumene kapena kupangidwa demote rank kumene chifukwa chakuti apanga police against police discipline. Ndi tsimikize apa kuti management ya polisi ndithu imakhala ndi chidwi.
mwachitsanzo mwina ndikubweranso kwa office ya professional standards unit kuti izikhala ndithu maso kumathandiza management kuona kuti pamene pasakuyenda bwino ndipati. Nkhani ya ku VSU imene mwanena kuti amapanga chipongwe samathandiza bwino anthu, ndinene kuti mwina nkhani imene yatengedwa amwenanso akuluakulu programu ya maimvera komanso ife mwina tikabwerera tikafotokozera akuluakulu kuti tione kuti pamene pakuvuta ndipati, ngakhale kuti simunapereke chitsanzo kuti panavuta ndipati chinavuta ndikuti, ndiye tingoyesa kuti uthenga ungopita kuti aliyense amene akugwira ku VSU kapena aliyense wa polisi azigwira ntchito yake motsatira malamulo mmene amafotokozera. Nkhani ya police bureau ni nkhani yakalekale ndipo ni nkhani yovuta kwambiri, komano management ya polisi nayo sinakhale pansi chifukwa ikudziwa kuti nkhani imene ikukhuza Malawi ambiri. Ndizoonadi kuti anthu akulipisidwa ndalama chifukwa cha police bureau ya polisi. Bureau ya polisi ndi yaulere. Malamulo opereka belo alipo ndithu, polisi imapereka belo yaulere, pali belo imene imaperekedwa ku court imene munthu amene opereka ndalama. Komano tinene apa kuti zimachitika muna kuseri zimene muna mabwana apa malopo samadziwa, ndi apemphe omvera onse kuti ngati zawachitikira iwo kuti wina wa polisi wakakamiza kuti apereke ndalama. That's why ndina kuti pamakhala ndi officer in charge pa station iliyonse kapena wosatira awo kapena officer wina aliyense wankulu amene atha kumuona kuti atenge complaint yawo athandize mmene angathe kwathandiza menga ndi malamulo mmene amanenera. Komanso office yathu ya PSU nkhani zina zimene mafufuza ndi nkhani ngati zimenezi kuti munthu aliyense ngati mlanduwo uli woti apolisi akuyenera kupereka belo ikuyenera kuperekedwa mwaulere popanda kulipirapo china chilichonse. I think funso limene ndayankhala Innocent Ziyambo sindizo ngati pandiso funso lina bwana ya Police Act. Police Act. Police Act ndithu ni malamulo a dziko la Malawi mmene lili constitution ndi malamulo akulu a dziko lino. Police Act ndi lamulo limene limayang'ana mayendetsedwe ntchito a polisi. Ndikukhulupirira kuti ndi buku lakuti Malawi akuyenera kuti azidziwa kuti mkati muli chani apolisi athu amene agwira ntchito bwanji. Azangovutabe kuti mwina mwanena kuti anthu ambiri samadziwa kuti mkati mwa malamulo amene muli chani. Ndingofotokoza kuti mwina maprogram amene azibwera kusogolowa tikhalabe ndi mwayi mwina omatanthauzira ma section ena amene ali relevant kuti anthu azidziwe kuti apolisi awo amagwira ntchito bwanji, makamaka malo ngati mnipira omwe ndi zochitika zina ndi zina ndi mmusewu ngati a traffic mwe mwafotokozera. Zikomo kwambiri chance. Zombo kwambiri. Tilitu mprogramu ya Kumvetsa za ICC, ndipo imeneyi ndi program imene makufikani lolemba loyamba lilonse la mwezi, ndipo nkhani yaikulu ndiyakuti timvetsetse mmene bungwe limene limagwirira ntchito, bungwe lolandira komanso kufufuza madandaulo osiyanasiyana akagwirira ntchito kwa polisi, komanso ifeyo ngati nzika kodi udindo wathu ndi wotani. Padali mafunso ena amene ndithu asabata yathu amene mwina anatsala amene sitinaunike, ndikhupiranso kuti imene munafunsani mutithandiza. Boda makamaka ndakusongwe boda kaisi akusongwe boda anafunsa kuti kodi madandaulowa nzotheka kupereka ku polisi iliyonse nanga zimatenga nthawi yayitali bwanji. Ndikukhupira kuti madandaulo amenewa ndikukhupira kuti ndokhuza kagwiridwe ntchito ka polisi. Madandaulo amenewa nzotheka kupereka ku polisi iliyonse nanga zimatenga nthawi yayitali bwanji. Zikomo kwambiri chance ndiomvera onse. Ndithu madandaulo amenewa atha kuperekedwa malingana ndi mmene munthu amene akudandaula kumidera limene amakhala. Ndafotokoza kuti maofisa athu a PSU akupezeka m'maregion onse, maregion a polisi alipo 6. Anaigawa southern region kulutchenza kuliso office ngati regional office ndi wankulu wawo kumene ku commission of police, komanso ku Kasungu kuliso office ndi wankulu kumene ku ngati central east region kuliso wankulu kumene ku commission of police. Ngati yo akukhala ndi edera lozungulira malo amene ndachulawa atha kupereka madandaulo ku maofisa amene tanenawa. Komanso ngati patakhala kuti mwina ali kutali ndi maregion amene ndafotokozachi atha kupita kwa ndi officer in charge pa station kapena wachikulire wa pa station pamene ali nawo pafupi. Awosi pamene paja ndithu akapanga lifa ngati kuli kuyenera kuti abwere azakumane ndi maofisa za PSU kapena akapasa ma phone number ama officer za PSU amene ali mu region yawo kuti akathe kuimba phone alumikizane nawo apereke dandaulo lawo mlinga ndi zimene zachitikira. Ndinganene kuti palibe nthawi ineni imene inayikidwa kuti atha kuzingatike nthawi yotali bwanji.
complaint yawo itha kubwera kapanadusa chaka kapatusa 2 years kapatusa 3 years atha kubwera ndi complaint bora ngati complaint yo ili yoti ndiyomveka komanso yoti ikukhuzana ndi zimene office imapanga komanso ngatiso maumboni onse amene amakhuzana ndi nkhani alipo kuti pofufuza nkhani amene afufuza nkhani anthu onse ngati pali kukumana ndi anthu kupeza maumboni ma witnesses anthu onse atha kuapeza so palibe time limit imene inayikidwa komanso so tinene kuti apolisi onse akafufuza moza kuti nkhani ndi yakale tiye ndipange speed up kuti nkhani timalize msanga pa chilungamo chioneke kuti mwina tikonze mbiri ya Malawi Police Service zikomo kwambiri mauthenga akadalipo bendithu ndalandiranso uthenga wina apa ndi wautali ndithu koma tiyesisa ndithu kuti tiwerenge kuti zimveke mwachidule amene akutitumizira uthenga ndi Emmanuel Kadzipatike akutitumizira uthenga kuchokera ku Dowa ndipo iwo akuti my issue is to do with the conditions of police cells. I would like to find out from ICC ndaledzera mowa ndipo ndinapita ku police station ina imene sindiyitchula koma the condition of the cell was pathetic kuoneka kuti ma police station ena samawasamalira makamaka ku ma toilets. This is a human rights issue. ICC ndi apolisi tithandizeni pa nkhani imeneyi. Khopera ndithu kuti zanga komanso funsani athirirapo ndemanga pa nkhani imeneyo. Amalamula kuchokera ku Lilongwe kuti ndi program yabwino kwambiri imene ikufunika kuti izichitika chifukwa apolisi timagwira nawo ntchito nthawi ndi nthawi kapenanso amatithandiza nthawi ndi nthawi. Tikuyenera kuti tikhale ndi ubale wabwino ndi kusiyana kuti tizingoyambana nthawi zonse. Chabwino uthenga umene ndithu athera pamenepo. Ndipo ena amene akutitumizira uthenga kuchokera ku Dedza. Programu ilithandiza kwambiri kuti tidziwe kuti kodi ifeyo malire athu ndi otani. Kodi nkhani yake ya ICC imakhala kwanzika kokha. Kodi apolisi akalagwiridwa amapita kuti. Chabwino. Ndikhulupira ndithu mauthenga amene tinayi nawo pakadali pano ndi amenewa. Tiyambe ndafunsani ku. Zikomo kwambiri nkhani ya nena Kadzipatike ya ma conditions ama cells. Zona adi kuma mwina tivomerezana nawo kuti ma cells alipo siyana malenga ndi mine police station anayimangira. Panopo ndifotokoze kuti ma station ambiri panopo akukonzedwa, ambiri ali bwinobwino ndithu kumano umakhala be udindo wa maofisa in charge apa malopo kuonetsetsa kuti maselo mwawo muli bwino famu makhala anthu amaya ndi anthu nditofunika aziyang'ananidwa malenga ndi malamulo amene amanena malamulo a constitution malamulo akulu a dziko lino amanena kuti muzikolopedwa muzisamalidwa muzikhala at least mablanketi zonse zabwino zikhalamo ndiye zimangotengeranso kuti mwina make kamene nthawi imene anapita iwowa bwana Kadzipatikewa kuti mwina varangokhala kuti mwina padusa mwina 2-3 days asanakonzemo komano selo imanena kuti ikonzedwe ndithu at least pa wiki au kawiri katatu ikulopedwe mukhalese mablanketi abwino amakopamo ndithu ndikololini kuti at least musakhale zoluma ndi zina ndebe tingoyesetsa kuti tiziyakumbusa be amayenera kukolopa ndi ndani maselo amayenera ndithu kukolopa ndi eni ake amene amagona amene amcustody chabwino amapasidwa kololini madzi zikolopa akolopemo fani imene amakhalamo ndiwo zimene zimayenera kuti zichitike ndithu at least pa wiki kawiri zimene zikuchitika zimenezo fati makana kuti musakhala kuti mwina mulifungo komanso zoluma zina ndi zina ndi zimakhala kuti mwina makepa nthawi imene amaluwa bwana awawa kuti kapena atangoti pina papita nthawi asanakonzemo koma ndithu selo imayenera kuti ikonzedwe komanso apa ndinakale kuti ma station ambiri akumangidwa at least akukhala makono oti mwina makono chake ndi abwino siyana ndi mwina kusero kumene anapita iwo papo sanatchule kwangu nditi sindichulako kumene napitako koma mwina ndi imodzi ma police station akala amene ndane nawo panali nkhani inaso anachulapo inachani meza chance ndayowala ndikhulupira ndithu ya kuti apolisi nawonso amakadandaula kuti ya apolisi so nawo ndi anthu amalakwiridwa andi ifeyo ngati PSU komanso even ICC amalandira ma complaints kuchokera kwa apolisi okhuzana ndi anthu amba kuti apolisi alakwiridwa kapena alakwidwa ndi mabwana awo pali malamulo amene amatsatidwa kuti nkhani imene iyende mwachilungamo chake
so ndinene kuti nawonso apolisi ali ndiko kadandaula sikuti kumalo ku PSU ndi azingodandaula ndi anthu ordinary civilians ayi nawonso apolisi ali ndi ufulu kadandaula andi ndikukamba pano mwina ena apolisi andichitira umboni kuti anabwerapo anadandaula ndipo anathandizidwa kwambiri zomwe kwambiri zanga mwina nkufuna kuthirirapo ndemanga pa nkhani imeneyi kwambiri chance ndimati ndinene kuti kwa bwana wakudedza ngati ali ndi dandaulo amasuka abwere chifukwa mwina ndi okhawo amene atsala amene sakumasuka kubwera kudzadandaula. Independent Complaints Commission ndiyo masuka kulandira dandaulo kuchokera kwa wina aliyense amene akukhala Malawi muno. Ndinatsindika poyambirira paja kuti munthu wina aliyense amene akukhala Malawi muno kotero kuti ndadziwitse omvera kuti pano ndikunena pano talandirapo ma complaints ndithu ochokera kwa ena serving members. Ndikudziwa kuti pali ena amene amaopa kubwera kudzadandaula ku Independent Complaints Commission kuopa kuti mwina akadzadandaula akhoza kuona zokhoma mu system yawo. Koma ndinene apa momveka kunena kuti police as an institution akuzindikira existence ya Independent Complaints Commission. Takhala nawo ma sensitization meetings kuyambira high command kufikira ndithu aliyese wapasi kudzera kuma station officers awo ni ma officers in charge yawo. So nditsimikize pano kuti apolisi akudziwa existence ya Independent Complaints Commission kotero kuti ngati munthu atabwera kudzadandaula ku Independent Complaints Commission sangapange face any difficulties chifukwa choti anabwera. Chifukwa ngati akupeza zokhoma chifukwa choti anadzadandaula umene uli ufulu wake nde kuphwanya lamuloko ndekuti pamene ponso tidzatsegulaso mlandu wina. Koma ndinene momveka kunena kuti alipo ena apolisi panopa amene amba kuzindikira ndi kumasuka kubwera kudzadandaula ku Independent Complaints Commission. Ndikumbutse kunena kuti ndinanena kuti timalandira madandaulo ndi kufufuza amene anthu akudandaula against police officer ngati individual kapena Malawi Police Service ngati service ngati bungwe ndiye ngati ogwira ntchito ku polisi bungwe limene akuligwirira ntchito silena muchite bwino alomasuka kubwera tidzaone kuti pamene pala kuyika ndipati ndipo tidzatopeza njira yoti tikhoza muthandizira nditero ndithu zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri chifukwa cha nthawi maganiza ndithu kuti titsirize ndithu program yathu tiyamba ndi funsani musaka oche blanket yayi mutsiriza motani program iyi madzulo ano. Zikomo kwambiri chance ndomvera onse ine ndingo nena mobwereza komanso mongo amati mphini yobwereza ndimene imawala. Tuwapempha anthu amene ali ndi madandaulo okhuzana ndi mmene apolisi anagwirira ntchito yawo aona kuti pena magama ufulu awo aphwanyidwa atipeze ndithu mu office yathu ma region monse even pa headquarters pamene ndachokera ine atipeza azapanga lodge complaint yawo ifenso tifufuza tiauza akuluakulu zimene tapeza ndipo ngati pali umboni wonena kuti idi wa polisi sanachite bwino management imakhala serious ndi nkhani ya discipline ya polisi kwambiri ndipo ngati pali woti wa polisi walakwitsa ngati mlandu wokhuzana ndi discipline uzalowa pa discipline ngati mlandu wokhuzana ndi criminal tekeze kuti waba mlandu wo ndithu management uzalowa ndithu mu court imene amalawira munthu wina aliyense akalakwira lamulo. Ndiye apemphe anthu asamangokhala kunja kwa ndi mwina kuvutika mtima abwere apange lodge complaint yawo ndipo azathandizidwa mopanda vuto lina lililonse. Zikomo kwambiri. Tathokoza kwambiri amene otundi Superintendent Mark Funsani kuchokera ku Professional Standards Unit Malawi Police Service. Tathokoza kuti munapeza nthawi kuti tikhale limodzi mu program iyi madzulo ano. Zanga mumaliza motani. Zikomo kwambiri chance ndi omvera onse. Ndinafuna ndithokoze kwa iwo wonse amene akhala kumamvera ma program amenewa ndipo akamvera program imeneyi akumatha kutipeza kudzatitulira nkhawa zawo ku office kwathu ku Independent Complaints Commission chimene timakhalira ife ndi chimenechi ndikufuna ndamasule ena onse amene ali ndi madandaulo kuti ngati ali ndi zoti apsinjika akhale omasuka kubwera ku office kwathu ndi maumboni amene ali nawo kuti tidzathe kufufuza makese zawo ndi kuti adzajoine anthu ambiri amene athandizika kale amene ndi ma happy customer
customers ndikhoza kutero amene anabweretsa nkhani zawo tinafufuza ndi kuwapatsa malizatsi oyenerera. Pomaliza ndithokoze maofficer in charge amene akumachiona choyenera pamene pachitika death in custody komanso pamene munthu wavulala ali m'manja mwawo mu chitolokosi chawo ndi kupanga ripoti ku office kwathu ku Independent Complaints Commission. Ndizofunikira kutero ndipo ndipange aji ena onse amene sanayambe kutero kuti akuyenera kutero akungoyenera kutero chifalamulo likutero. Pomaliza sindichita bwino ngati sindipereka manambala athu aku Independent Complaints Commission. Anthu akhoza kutipeza pa manambala awa 0982 26 0095 0982 26 0095 kapena 0884 404482 0884 404482 kapena akhoza kutitumizira WhatsApp ka SMS komanso akhoza kutilembera ku PO Box 30245 Capital City Lilongwe 3 ngati atakhala ndi dandaulo kapenanso kubwera ku office kwathu ku City Center. Office yathu ili pafupi ndi office ya Anti-Corruption Bureau. Mukangofika pa gate lowera kwa Anti-Corruption Bureau building imene mungaione kutsogolo kwanu amaitcha ama building ndi mmene muli ma offices athu. Khala no masuka tibweretsereni madandaulo anu kuti tikafufuze ndi kuona choona chenicheni. Ndithokoze kwambiri anzathu UNDP ndi American Embassy amene akutithandiza ndi technically kutigulira ma equipment oti tizigwiritsa pa ntchito yathu komanso financial support imene tinalandira kuchokera ku American Embassy. Zikomo kwambiri chance ndiomvera onse. Tithokoze kwambiri amene onda Joe Zangazanga kuchokera ku Independent Complaints Commission. Tinalinso ndi Superintendent Mark Funsani kuchokera ku Malawi Police Service. Ine ndine Chance Muloza Banda pamakina panali Andrew Michembo. Mulungu akatisunga tidzakumananso chaka chamawa muzakhala mu January program inanso imene ya Kumvetsa za Independent Complaints Commission. Tufuneni madzulo opambana. Zikomo.